Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaluna 13 di april, un bon siman. Ami ta Ivo Yanes. Un felis anochi, un felis siman. Ami ta Angie Derks. Nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Y den Telenoticia awe, den fin di siman, Vice Premier Gerlin Croes a inaugura oficina principal di Directie Koninkrijksrelatie en Europese Unie, fortaleciendo cooperacion internacional y oportunidadnan nobo pa Aruba. Ademas, Union Europeo ta redoblá invershon pa paisnan i teritorionan ultramar durante foro internashonal na Aruba enfoká riba sostenibilidat i desaroyo ekonómiko. Tambe Komishon Patrimonio Kultural Intangibel a organisá e promé Konsulta Nashonal di Patrimonio Kultural di e sektor músika, den kual lo deseá di desaroyá un inventario nashonal pa asina salbaguardiá pa e futuro generashonnan. Ademas, shete grupo a partisipá na e promé Olimpiada pa nos adultonan mayor den fin di siman den kual e grupo Flor di Alwe a keda komo ganador absoluto di e Olimpiada binti 26. I den internashonal komunidat di Peru ta indigná despues ku ayer a presentá un eror den e sistema di votashon pa presidente nobo di e pais. Awe e poblashon mester a sigui vota den urnanan elektoral. Y televidente, nos ta cuminsa mesora cu e prome informe. Den fin di siman a tuma lugar un ceremonia relaciona cu inauguracion oficial di oficina principal di Directie Koninkrijksrelatie y Union Europeo, DKE. E iniciativa aki ta marca un paso decisivo den fortalecemento di cooperacion internacional y crea oportunidadnan nobo pa Aruba. E seremonia aki a konta ku presensia di diferente dignatarionan internashonal, inkluyendo e sekretario di Estado di Relashonnan den Reino Hulandes Eric van der Burg i e Komishon di Union Europeo Jozef Sikela, huntu ku lidernan i representantenan di diferente pais i teritorio ultramar. Minister Croes a enfatisá ku e direksi nobo ta representá un prioridat renobá di gobièrnu ku enfoke riba amplia relashonnan tantu den Reino Hulandes komo ku Union Europeo. Segun e vicepremier, e oficina lo sirbi como un centro pa informacion, coordinacion y formulacion di maneho cu meta di impulsa crecemento economico, innovacion y prosperidad sostenibel pa pueblo di Aruba. Pa mi sigur un honor pa por logra y trece esaki bek pa nos pais. Ta asina cu pa basta aña nos a perde hopi oportunidad pa no a pone atencion debido ariba locual cu ta e lasonan cu nos ta crea cu Union Europeo entre otro, pero tambe nos mester structura e trabounan cu nos tin na e momento aki cu Hulanda. E ta eigenlijk dos den un. E idea su tras ta cu nos ta bay guia no solamente nos comunidad, pero organisacionnan, nos scolnan, tambe eigenlijk companianan den sector priva. Pa habri porta pa nan pa oportunidatnan ku tin efo. Na e momento aki, e siman aki nos ta tin òf nos ta nos tin na e momento aki e forum unda ku nos ta trese tur e islanan hunto ku tin un laso ku Union Europeo. Nan ta kinan awor akinan durante e wikènt aki pa sinta ku Komishon Europeo unda ku nos ta presentá nos prioridatnan di lokual ku ta e proyektonan ku nos kier karga i ku nos kier Ojalá ku nan por yuda nos ku esaki. I e ta bayendo hopi positivo, pero mientras tanto tin hopi oportunidat mas pa kapitalisá riba dje. I mi ta kere nos komo pais chikitu ku nos ta, e potenshal ku nos tin, nos tin hopi kapasidat i alabes tambe nos tin hopi oportunidat ku nos por kapitalisá riba dje. Tambe nos a komuniká ku Union Europeo kaba ariba e echo ku nos ta sinti mas ku klaro ku un ondersteuning, dus e sosten pa duna nos mas hende ku por yuda nos yega. Dus p'e kapasidat t'ei pa nos por yega mas den oportunidatnan aki tambe ta hopi nesesario i esaki a kai den bon tera. Ayera den e reunion di tur e ministersnan di tur e islanan nos a akordá tambe ku nos ta bai fortifiká e representashon ku nos tin na Bruselas pasobra pa tur hende tòg ta informá na na Bruselas nos tin un representashon un organisashon ku ta representá interesnan di nos islanan. Ku yama Octa i einan nos tin Arubahuis ku ta hasi su representashon einan i Gefmin tambe a hunga un ròl basta importante den esaki i nos ke fortifiká e trabounan pa wak kon nos por duna mas oportunidat na nos komunidat. Nos ta karga un pasport europeo i nos tin hopi kanando kaba no. Un ratu pasá nos ta na Universidat di Aruba, e fakultat di System tambe awor a traha ku fondo di Union Europeo. Nos a haña un presentashon un ratu pasá di Triple A, dus Aeropuerto di Aruba, ku ta bezig ku un proyekto di Digital Identity ku tambe ta ku fondo europeo. Nos tin tur nos skolnan di SCOA na Aruba ku ta akreditá pa hasi uso di Erasmus Plus, ku ta krea interkambio pa nos hóbennan, pa nos dosentenan. Awoki nos ta trahando pa esaki bira tambe pa nos skolnan públiko. Asina mi por menshoná e parke marino ku nos tin, e proyekto di protehá nos koralnan ku nos tin. Tur esakinan ta ku proyektonan ku ta wòrdu kargá bou di e fondonan europeo. I nos kier djis krea hopi mas oportunidat pa 2028 te ku 2034, Union Europeo a anunsiá lokual ku ta e fondo di Global Gateway. E ta un programa unda ku ta trese investeerdersnan, dus tur e personanan potensial ku kier invertí den diferente proyekto pa nan ta parti dje esaki. Kiko esaki ta nifiká? Nan por pitch proyektonan ku nan ta wak ku ta di potensial pa nan invertí den dje i esaki por bira e ora nan Un tipo di invershon unda ku nan ta haya garantia di e European Investment Bank, dus e banko di invershon di Union Europeo, òf nan ta kombin'el ku otro tipo di fondo ku tambe ta available. Asina ta, oportunidat tin hopi i shownan nos ta grandi den lokual ku nos ta hasi, pero nos tin ku sigui krea lasonan efo pa nos por krea mas oportunidat pa nos hendenan na nos pais. Prome Minister Mike Eman a habri e conferencia ministerial di Overseas Countries and Territories Association cu a tuma lugar den e fin di siman, esaki den conexion cu e 21 edicion di OCT, European Union Forum, un plataforma internacional pa dialoga entre Union Europeo y su paisnan y teritorio ultramarino. Prome Minister Mike Eman hunto cu Vice Premier Gerlin Croes Como tambe Minister Plenipotenciario Mildred Schwengel tabata anfitrion di e forum aki cu ultimo bia a tuma lugar nuebe aña pasa riba nos isla. We are Europe in the Caribbean, we are Europe in the Pacific and we are Europe in the Arctic. They are not the front line in the Caribbean, they are not the front line in the Pacific, they are not the front line in the Arctic. We are the front line and we should leverage that front line position that we have. It is in projects where there could be a added value for the relationship with the member state, with the EU, that we can really leverage this position of being the front line in the Pacific or in the Caribbean or in the Arctic. My friends, these days you have uh, much to think about, much to reflect on, and I hope uh, that all of you uh, can make the right choices. It's, it's your uh, independent wish that uh, will have to be uh, translated into concrete results uh, for each of our territories and regions that also belong to this Caribbean family, this Pacific family, and this Arctic family. Let's leverage our position within the EU. Thank you very much. God bless you. Tambe nos a hiba un entrevista cu Prome Minister di Aruba señor Mike Eman y ta labora riba e importancia di cooperacion cu Union Europeo pa crea oportunidadnan nobo di desaroyonan crecimento sostenibel pa Aruba. E mayor parti ku nos a logra ta un oumento konsiderabel, un redoblashon di e kontribushon ku Union Europeo ta bai duna e OCT territoriesnan. E LGOnan ta bai haña un fondo di no 500 miyon florin, euro, pero di 999 miyon euro pa repartí entre e regionnan i territorionan di e LGOnan. Esaki ta un aumento konsiderabel, sumamente importante pasobra ta for di e fondonan aki por finansiá hopi proyekto, proyektonan ku ta hopi balioso pa paisnan pero spesífikamente pa Aruba. Lokual ta importante pa nos tambe ta ku e komisario pa e tema di asuntonan di region di Union Europeo a tuma su tempo pa bai hunto ku nos ariba un rekorido di Aruba pero spesífikamente na e área di refineria kaminda nos a kompartí kuné e reto ku nos tin pa bai redestiná e área aki na un desaroyo nobo pa Aruba ku tin su kostonan ku tin. tin su invershonnan kuné, pero lo tin tambe un aspekto di oportunidatnan grandi i den esei Union Europeo a ekspresá di kier ta parti di e proseso meskos ku nos a invitá Hulanda pa ta parti di e proseso tambe pa nos pone un bon sistema di governance pa bai subi e merkado ku destahonan públiko ku Union Europeo tambe ta interesá eventualmente ku invershon ku e ayudo tékniko pa nos por hasi e mihó eskohensia pa e área, pero tambe pa lokual ta trata un desaroyo nobo riba e área. Un otro tema importante den esei ta waste to energy ku tambe ta riba e listanan di prioridat di Aruba i un tema ku nos a revisit ta e tema di e pre-clearance di Union Europeo akinan. Meskos ku nos tin pre-clearance merikano, nos a bolbe pone riba agenda despues ku nos a hasi esaki durante mi gobernashon anterior. Nos a avansá un poko e tempu ei, pero a bin kambio di gobièrnu, nos a bolbe pone riba agenda e pensamentu pa tin aki meskos ku nos tin e imigrashon i duana merikano, pa nos tin imigrashon i duana europeo tambe na Aruba, ku lo hasi Aruba definitivamente un di e aeropuertonan di mas atraktivo ku tin den e region aki. Nos ta sumamente contento cu e atencion cu Aruba a haya y pa nos un satisfaccion adicional pasobra nos tin hopi aña di bisa dedicacion na inverti den Union Europeo, procesonan cu nos a cana den pasado cu a pone Aruba ariba mapa na Union Europeo ora cu nos a bringa pa haña derecho di voto, ora cu nos a habri caminda pa un discusion ariba LGO UPG. Nada di esei no a keda sin wòrdu opservá dor di e Europeo ku nan konosé e signatura tambe di e gobernashon ku semper a pone Union Europeo komo un punto hopi importante den e stabilidat i den oportunidat pa kresementu i awe nos ta sinti e rekonosimentu aki tambe den tur nos partnernan den LGO pero espesífikamente di e delegashon di Union Europeo nos ta sinti un apresio grandi pa e forma kon Konsistentemente semper nos ta trese padilanti e balor di Union Europeo i pa hasi e pakete mas kompleto nos tin presente Staatssecretaris di Hulanda akinan pa relashonnan di Reino i señor Van der Burg ta aki pa sostené nos tambe den e proseso aki i esei siguramente a kontribuí. Ora ku el a para riba stage awe el a menshoná spesífikamente e proyekto di Aruba pa traha hunto ku Union Europeo ariba e repurposing pa krea un oportunidat nobo pa e área di refineria i el a sostené e pensamentu ei. Esei ke men na e momentunan aki nos ta alineando gobièrnu hulandes, gobièrnu europeano pero tambe Union Europeo i nos lo mira tambe den ki konteksto Merka lo por hunga un ròl tambe pa henter e tema di un Bisa un desaroyo nobo asina importante pa San Nicolas, pa Aruba y e refineria bira algo cu ta bay wordo carga ampliamente pasobra tin un pida historia di Merca y nan tambe cu Exxon y tin un historia logicamente grandi di Aruba pero tin un necesidad grandi tambe di Reino pa pone un ehempel hopi bunita di con e area di refineria aki por bira un lugar mas sostenibel, un lugar mas atractivo cu hopi oportunidadnan nobo pa Aruba. Nos ta sumamente contento cu manera cu e proceso aki ta terminando. Y durante e di 21 edicion di Overseas Countries and Territories European Union Forum, Gezaghebber di Boneiru, John Soliano, a destaká e importansia di kolaborashon entre islanan pa fortalesé akseso na finansiamentu i enfrentá reto komun. Bon di kere hopi importante ta den e foro aki kaminda ku tur e diestres islanan ku ta forma e body di OCTA ta bini huntu i djis awor lo firma un deklarashon kaminda ku den e deklarashon aki E forma di kolaborashon i e forma kon OCTA lo tin ku sirbi interes di e diferente islanan pa loke ta trata finansiamentu for di Union Europeo lo haña tòg wèl un dimenshon nobo kaminda ku e konteksto dentro di kua e islanan ta funshoná ta haña mas atenshon i tambe e petishon pa bai wak kon pa nos por streamline e prosesonan kon bo ta yega na finansiamentu i hasi esei ménos kompliká. i ménos burocrático, pa asina ei den e mundo ku ta kambiando rápidamente awor aki, nos por ta mas dirigí riba resultado pa e diestres islanan ku ta forma e OCTA i asina ei nos por atendé e retonan ku ku ta presentá pa e islanan aki riba tur tereno, riba tereno di mobilidat, riba tereno klimatológiko, riba tereno di siguridat i energia, i asina mi por menshoná un kantidat di tópiko mas ku ta ku ta bai wòrdu atendé den agenda di binti 28 pa 2034. No, esei ta bèrdat. E tin hopi retonan komun, tin diferensha naturalmente mirando e posishon geográfiko di kada isla. Manera bo menshoná, asta den Oseano Pasífiko te ku e parti karibense, pero tin mas tema en komun ku tin ku tin diferensha. I e temanan komunnan ei ta lokual tambe ku nos a papia riba dje en esenso awe, kon nos por sòru pa e konosementu i e sinergia entre e diferente islanan pa loke trata retonan ku nos tin, ku nos por trese konosementu ei huntu i por forma un bloke un tiki mas fuerte pa loke ta trata finansiamentu i asina no solamente finansiá proyektonan riba término kòrtiku, pero yega na programanan di mas aña pa asina bo tin un efekto muchu mas mihó i un resultado muchu mas garantisá. Pasobra nos tur sa pa bo atendé kambionan di klima, e efektonan di esei no ta proyektonan di un aña ni dos aña, ta invershonnan struktural ku bo tin ku bai hasi na e islanan pa asina bo por garantisá ku e solushonnan ta yega na tempu i ku por salbaguardiá biodiversidat pero tambe kontinuashon pa loke ta trata e funshonamentu di e islanan i e infrastruktura ku kada isla mester tin pa den futuro deal entre otro ku kambionan di klima pero tambe desaroyonan geopolítiko i mundialmente ku ta hasi nos komo isla vulnerabel. Tambe nos tin ku sòru pa nos tin ménos dependensia pa loke trata nos sistemanan energétiko i tambe nos sistema logístiko pa loke ta trata kon nos tin ku sobrebibí komo isla den kalke senario ku por presentá den futuro. Sigur sigur, mi ta kere despues di dies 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 islanan den Reino Hulandes ta tin mester algun tempu pa nan a adaptá na e situashon nobo, pero e e nesesidat. E nesesidat pa traha huntu i tambe pa fortifiká otro ta asina opvio ku riba diferente área bo ta mira kaba islanan ABC ta yegando mas serka otro pa asina e fortifiká otro. I nos a mir'é tambe den e desaroyonan geopolítiko di último lunasnan kaminda Aruba, Boneiru i Kòrsou a trèk òp hopi huntu pa asina e tantu di parti komunikashon, e parti di preparashon. Nos por a yuda otro i e kolaborashon aki lo wòrdu desaroyá den mas área, pasobra esei ta mas ku kla i tur e tres islanan ta pará habrí p'esei i e no ta un luho, e ta un nesesidat. Na e mesun forum aki Minister Plenipotenciario di Sint Maarten Gracita Arrindell a enfatisá e importancia di union i kooperashon entre islan pa enfrentá retonan kompartí. The, before I say that, I want to say thank you to the government of Aruba, especially Premier Eman and the committee who organized this wonderful conference. We are so happy to be here. While the issues were important issues to deal with and to conclude with, we cannot give this interview and not say thank you to the warm hospitality and welcome that we received from the government. The first impression is that while all the member states have a few of their issues, but having the focus on making sure that we have a joint conclusion, joint resolution, and a support of each other to go forward, that for me was very important. We all of us have the same challenges, starting with the fact that we are islands and divided by great oceans. The challenges, for example, of climate change, connectivity, making sure that our people are aware of biodiversity and what that means, what that could mean for our people. Those challenges bind us, and it also, not forces, but it also pushes us to make sure that we continue communicating with each other and making sure that we share best practices, because each island, while we have our challenges, we also have our own expertise. And that expertise, it's good to share with each other. Well, the stake for sure is to make sure that we don't only have a joint declaration, but that the declaration means something, that it has an impact going forward, that we give accountability to what we are doing on behalf of our citizens, and um, making sure that the benchmarks that we have set out to, um, to, to discuss and to produce, that those benchmarks are given account to, to the people, but also to the EU who are funding these, uh, these projects that we're discussing at this uh, forum. Tambe durante di e Octa Forum, presidente di Konseho Teritorial di Saint Bartholomew, Javier Ledey, a enfatisá e importansia di e koperashon entre teritorionan ultramar pa enfrentá reto komun. In Saint Bart, one of the biggest topic we have with the EU is how we deal with the, the transformation of energy on the island and also how we deal with the risk of hurricanes, of uh, sea level rising, and all those things that are appearing right now. Yeah, absolutely. We, we need to make sure that the partnership with the EU and with the members of the OCT are very strong because we have common ground and together we're stronger. We know that we're at a very specific step for the association. We, we just balance all the, all the numbers. We got rid of the debt that we had for many years thanks to the presidency of Aruba. So it's a very important time for the association where we can move forward and be more efficient for the territories. The sea doesn't separate us, it, it links us together. It's a, it's a common history that we have. And that's why also we have those topics in common and that's why we need to work together because, as we say, we have common interests, protection of the environment, protection of, of, the, of the sea life, protection of the corals, for example. I know that Aruba has a, a program uh, working on the, on the corals right now. So do we in Saint Bart, and we need to be able to communicate better together, to exchange better together on what's going on on every territory and how everybody is dealing with the situations that they have, what solutions they find, and, and to share all this information so that we can have better answers for everybody. We always have to learn from each other. Of course, there's the questions of culture, and as I was saying, we need to see the solutions that are found. In Saint Bart, we, we have different responsibilities. We have responsibility, responsibilities in urbanism, for example, in environment. We have a very small island where we need to find uh, the right solutions to produce water, to, to deal with, with the, how we get rid of waste. And that's things that we can give and we can explain to other territories to see how they're dealing with that and, and how we experienced it and how we got forward with that, for example. E televidente ora nos bolbe SAPA ta preocupa pa e lista di necesidad di trahadornan na Aruba den tur sector. Tambe OPA ta mira cu e guera den Medio Oriente lo afecta Aruba grandemente. Nos ta bek cu mas noticia aki rato. Aruba bo ta klape un biaha mas. Baki den bario, diesocho di april na Pia di Hooiberg. Nos a warda bo for di shete or di mainta. Ban tene nos isla limpi. Yega trempan ku bo sushi asina bo por depositá esakinan den tur e bakinan. Un inisiativa di Ministerio di Asuntonan General, Kultura, Medio Ambiente i Naturalesa, Minister President Mike Eman. Gobierno di Aruba. Nos ta e pa pueblo. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.away! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar Kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèk! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Setar. Durante entrevista ku Magali Brito di SEPA a informá ku tin un lista grandi di nesesidat di trahadónan ku ta preokupante i a preferá di no subi gasto di personal pa ta un bunita riba papel. Ademas el a agregá ku tin kaminda ku ta ofresé servisio i tin trahadornan ku tin burnout. Magali Brito ta elaborá mas. Bo, naturalmente e echo ku bo tin un lista grandi asina di un nesesidat grandi di trahadónan ta preokupante, pero di otro banda e no a straña nos, pasobra si bo wak bon e último añanan aki a pone un stòp di personal i òf a tene kuenta ku mas tantu ku un presupuesto no a subi, a preferá di bisa wèl mi no ta subi gastunan di personal kon tal mi tene abou pa un presupuesto pa pa e ta bunita riba papel, pero den práktika kiko ta pasando? Den práktika hopi servisionan di gobièrnu a kuminsá ta bayendo atras pa falta di personal. Tin kaminda na manera nos a indiká nan hopi bia kaba i nos a nos kehonan nos a hiba nan hopi bia na esnan konserní ku tin servisionan ku di kual e tiki trahadónan no por sigui traha mas pa motibo y ta e causante grandinan di e nivel halto di AO, di burnout y tambe ta causa naturalmente limitacion di e servicionan. Y aparte di esey cu tin un grupo grandi cu ta bahando cu pensioen y tin un grupo grandi tambe cu ta en espera cu si gobierno ta bin cu un un VUT-regeling nan lo prefera di bay cu un VUT pa motibo cu di no por kier sigui traha den un ambiente asina. Pero e fasioso ta cu netamente den e servicionan aki cu e necesidad di personal ta urgente, e servicionan ey, e trahadornan ey no ta haya aprobacion riba nan peticion di VUT. Dus nan lo keda den un ambiente asina ey malo, deficiente. Mi tin cu bisa si cu ultimamente nos a haya toch un par di contestanan toch positivo di parti gobernantenan na unda cu nan ta comprende e situacion y ta bisa cu ta buscando e trahadornan aki pa asina cuminsa yena e diferente of e diferente departamentonan yena e vacaturanan y pa asina alivia un poco di e situacion. Ta haci cu awor y kinan gobierno of e dunador di trabou ta den e obligacion pa paga e dianan ey den forma di placa of manera ta bisa tambe e semper opcion ta keda pa haya dianan di sosiego pero den cual di mayoria trahadornan ya caba ta opta pa dianan di sosiego asina cansa empleadonan publico ta den momento aki. Durante entrevista cu Ivo Valdez di opa a informa cu e gueranan den exterior por afecta Aruba na un manera of otro, ademas el a agrega cu gobierno en bes di bringa pa pobresa nan tin cu maneha pobresa. Ivo Valdez elabora mas. Mi no sa si e hendenan na Aruba ta na altura di e dos gueranan ku ta tumando lugá ku tin influensia direkto òf indirekto riba nos. M'a komprendé ku djaranson awor gasolin ta bole bai subi, anto riba dje e ta bira manera un lawine-effect, tur kos ta bai subi. Awor bèrdat manera pa bisa nos a haya un reparatietoeslag. Pero inflacion a come caba. Ja. En mi ta haya jammer cu mi tin un impresion cu gobierno en bes di bringa pobresa e ta manehando pobresa. Pasobra na e momento cu bo ta duna reparatietoeslag un cachi cachi pa e hendenan haya keda trankil e no ta suficiente. Anto si bo ke yuda e hendenan paki bo no ta hink'é den e penshon i no komo ripará si toeslag? Pero nos ta bringando ke to bai ku e preisnan, gasolin ta bai subi, kosto di bida subi, e te ainda e hendenan ta wardando riba e kasnan di kuido ku e kantidat di hendenan ta oumentando i nos ta tende masha poko. Awor mi ta bisa. E relashon por ehèmpel aktualmente entre Merka i Europa ta fatal pasobra e president di Merka ta insultando tur e presidentnan di e paisnan europeo. Inkluyendo Hulanda. Inkluyendo Hulanda, anto inkluyendo e e persona ku ta dirigiendo e NAVO ku ta Mark Rutte. Anto bo ta un di e aliadonan prinsipal di di e NAVO. Si nos wak bon kiko pasa ku e guera aki, prijs di petroleo subi, gasolina subi, pa kolmo Canada tambe. ta den problema ku Merka, ke men Merka ta Canada tambe ta stòp di manda petroleo pa Merka. Ku konsekuensia pa tur e region. Konsekuensia, tur eseinan tin konsekuensia pa nos. Kosto di bida ta subi, gasolin ta subi, kuminda ta bai bira un luho. Penshonadonan ta bai sufri mas. Anto, si bo wak bon, nos puntra nos mes ken ta pagando e prijs di tur e kos ki? Ta nos propio siudadanonan, nos grandinan, eigenlijk e hendenan ku a traha asina duru pa e pais aki. Awor, relashoná ku tur lokual ta pasando, nos ta puntra nos mes, Gobièrnu tin un plan pa protehá nos pueblo? E tin un vishon pa e mundu ku ta birando kada dia mas peligroso? E tin un plan di akshon pa e kosto di bida ku ta subiendo? Nos no por sigui wak i spera. Nos no por sigui dependé kompletamente sin un preparashon adekuá. Si mundu ta kambia, Aruba tambe mester kambia, mester prepará su mes. Awor, anos, nèt anos ku ta dependé grandemente di turismo. Bèrdat si bo kore rònt riba e isla ki bo ta wak Aruba ta pata pata e turista. Pero ken ta gosa di e entrada ei? Ami no ta kere ku ta nos grandinan, nos hendenan. Anto e ora bo ta puntra bo mes, pa ken nos gobièrnu ta goberná? E ta goberná pa e pueblo òf e ta gobernando pa un pueblo, un grupito chikito? Cuerpo di Bombero Aruba ta mustra preocupacion despues di varios cas di candela na casnan den prome luna di aña binti 26. Segun e relacion publico di Bombero Francis Toussaint a elabora riba diferente incidente y a indica cu hopi di e candelanan a cuminsa dor di situacionnan cu por a wordo evita, manera problemanan electrico. Awor aki eigenlijk nos ta para na 232 melding ku brandweer a bai i diesinko di esakinan ta gebouwbrand, si nos por kompartiel. Diesinku pa e promé kuartal di aña, kual ku ta un un sifra alarmante. Nos tin sinku ku ta pariba di brug, anto dies ku ta pabou di brug, si nos por dividí esei. Kiko ta e e e motibonan mas tantu ku nos ta bai e meldingnan aki òf e kasnan ki ta pega na kandela? Ta mas tantu problema ku koriente. Nos a weita hopi biaha, sigur ami mes a bai tres di nan, kual ku ta plòknan di telefon ku ta keda bentá riba kama. Shonnan, ora boso kaba di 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 charge boso telefon, saka esakinan for e plug, pasobra esakinan ta e e motibonan ku nos ta bayendo basta kandela di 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 kas den e ultimo simannan aki. Tambe bo ta haña bo ku problema di bela, tambe nos a konfrontá tres di nan, bela. Belanan ku ta keda sendé, hende ta bai i laga nan anochi sendí, den dia bai traha, anto laga esakinan sendí. Peligroso, peligroso. Anto hala e e belanan si bo ta sende bela den huki pa hasi orashon ke eseinan, pone un un baki di awa, un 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 awa pa pa ora ke esaki kaba e no mester kenta anto pega bo kas na kandela. Mane un tayó. Mane un tayó, korekto, korekto, un tayó. Hala esakinan for di kortina. So bibia e kortina ta ta move, e ta benta e bela abou, kas na kandela, anto den un rato e e kortina ta na kandela, blafon na kandela, bo kas ta na kandela. Tambe bòter di gas, tambe nos a enkontrá dos di nan. Bòter di gas paden, gaslekkage. Shonnan, bòter di gas mester ta pafó. Anto ku esakinan no koe nan instal'ele ku un slang di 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 kunststof, di plèstik. Usa semper tubu di koper, pasobra esakinan solo ta toste, anto e ta e ta haña e ta haña buraku, e ta kumsa lik. E ta bai lik lik paden. E por stek abo mes drumi anochi of un explosion ba lanta marduga ba bai sende luz explosion. Tambe vennan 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 ku ta duna airu sakinan. Hasi nan konstantemente limpi. Hopi bia nos ta kumpra vènt, despues di tres aña ainda nos no hasi e vènt limpi. E vènt ta tur na stòf, di baina ta duna su supla aire. Si, korekto. Hasi esakinan regularmente limpi. Tambe nos tin stofnan, kushina na kandela. Shona ora boso sali kas mainta, mayoria ta mainta, pasobra nos ta sali purá fe kas, lubidá e stof na kandela. Si bo ta duda, dal un buelta, bin bek kas, wak ku e stof di en bèrdat ta pagá. I e jackpot di Mega Plus a sigui oumentá pasobra mañan djamas 14 di aprel ta bo chèns pa gana 750 mil florin ku Mini Mega i ku dos florin mas bo por gana e jackpot di 425 mil florin èkstra ku ta pone jackpot bira 1.175.000 florin ku Mega Plus. Abo por ta e próksimo mionario ku Mini Mega i Mega Plus djamars awo. I pa djaranson awor, 5 di aprel, Lotto ta informá bo ku Lotto 5 ta den suma di 170 mil florin. Ku solamente 4 florin, bo liña ta na awa i bo tin oportunidat pa gana e suma di 170 mil florin. Pues, kore mañan mes kumpra bo Mini Mega òf bo Mega Plus, komo tambe bo Lotto 5 na bo rebendedor favorito òf Lotto online i awor aki tambe bo por kumpra via pay.aw pa abo tin oportunidat di gana ku Lotto, e loteria di Aruba. I televidente, ora ku nos bolbe durante un evento spesial, SMAC a gradisí tur sponsor i organisashonnan ku a duna nan aporte na Karnaval 72. Tambe bon akohida e promé seshon di Ban Kombersá di Músika di Aruba. Nos ta bèk aki rato, keda ku nos. Miles di aña nos a keda evolushoná. 20 aña pasá e evolushon a mira un kambio. Aruba Bank ta presentá Walk and Run 2026 Evolving Together. Mei 25, 26, 27 i 28. Kuater dia, kuater ruta, challenge nobo. Registrashon ta habri online dia 7 di mei, 6 or di atardi. Partisipashon 25 florin. Bo por buska bo pakete desde 8 di mei na Ibisa Oranjestad. Ban sigui evolve hunto. Aruba Bank Walk and Run 2026. Wipes and cleanser can irritate your sensitive skin. Switch to Garnier Micellar Cleansing Water all in one. Gently cleanse, remove makeup without harsh rubbing. Soothe and hydrate. From the number one micellar brand in America by Garnier. Ui. Suffer the Lord. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai, mi yu. Bon bai, mai. Mi a haya un skarpion pafó. Ruminga den kushina. Ok, mi ta manda un yegá na di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya, mai. Ruminga haña, skorpion a haña. E matanan si m'a mira un par ku pispis. Mai ta rabia si mi laga un dje gana bin hasi esei si, no? Ta bon, mi yu. Masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Wait, wait, wait. Did you see that shine on my hair? With Elvive Glycolic Plus Gloss by L'Oreal Paris with glycolic acid for instant high shine hair. When my hair shines, I shine. Elvive Glycolic Plus Gloss by L'Oreal Paris. They're worth it. Den fin di siman, SMAC a organisá un evento pa gradisí tur sponsor, boluntario i esnan ku a forma parti di Aruba su Karnaval 72. Den un entrevista ku Darren van Ommeren, presidente di SMAC, ta elaborá mas riba e evento aki komo tambe kiko tur tin pa wòrdu hasí pa siguiente direktiva pa Aruba su Karnaval 73. Awenochi nos kier a awenochi esaki ta especialmente pa tur cu a nifica algo y a traha motornan cu a traha tras di carnaval completo. Smaak a dicidi di haci un evento pa gradici nan pa nan trabou, pa nan esfuerzo, pa nan creatividad. Nos a gradici gruponan, huradonan, nos royalsnan, nos stakeholdersnan, nos sponsorsnan, tur hende cu ta tin algo ke haber cu carnaval nos a sa di gradici nan awenochi. Esaki ta pa tene nan contento y por tin nan pa otro aña atrobe? Esaki ta mas tantu pa atrobe manera mi a bisa pa gradisí nan i ya pa pa smak keda ku e kolaborashon ku e ta risibí for di nan. Kon ta ku e preparashonnan pa otro aña kaba òf bo ta for manera bo bisa? No, nos ta nos ta preparando pasobra atrobe bo ta nos ta kere den kontinuidat esei nos ta preparando sí pero nos ta na nos ta realisá sí ku na ougùstus e parti aki tin ku pasa over pa un bestuur nobo. Durante entrevista ku Josephine Peterson di Komishon Patrimonio Kultural Intangibel a informá ku a tuma lugar e promé konsulta ku komunidat pa ku tema di músika. Ademas a informá ku e tabata un sekshon eksitoso i lo tin un di dos sekshon. Josephine Peterson ta laborá mas. Nos tin diferente invitadonan ku ta den e parti músika. Esaki ta promé enkuentro manera mi kolega a indiká ku nos a enfoká riba músika. Sigur ta bai tin hopi mas enkuentro riba mas topikonan ku e fundashon ke sirbi salbaguardia. Awe nos a papia di diferente tema ku ta enfoká riba músika. Dus kada grupo a haya un tema unda nan a elaborá. Riba e preguntanan nos por a mira e entusiasmo di e gruponan. Tin gruponan ta ta deliberá ku otro, bo ta wak tin grupo tin e konosementu aki, un ta bisa no esei, dus bo por a mira ku tur a sinta huntu i músika uni ku otro pa asina nos por a haña un kontesta awe pa nos dokumentá. E fundashon no, e komishon no ta keda te aki. Entusiasmo di e grupo di awe. Dus manera ku a indiká kada grupo a parti tema, dus awo e gruponan ta presentando nan tema. I asina nos ta bai sigui dokumentá mas. Si bo tambe tin algu di músika ku bo ke sa, bo por tuma kontakto ku e komishon riba Sinti libermente pa tuma kontakto ku e komishon via nos email òf riba nos Facebook page tambe. I sigur riba nos Facebook page bo por keda pendiente pa kada tópiko, tema òf notisia ku e fundashon. Aki rato Aruba Basketball Bond ta haciendo tur posibel pa lanta interes pa practica basketball. Y den internacional Papa Leon Xvi ta indica e no tin miedo di expresa su opinion ariba e administracion di Trump. Tur esakinan y mas na camina keda cu nos. Ever since I started wearing hands-free glide step Skechers Slip-ins, my other shoes are useless. With Skechers Slip-ins, I just step in and they're on. Try Skechers Slip-ins. Tur mainta les un tiki, dal un koffie, laf, nada di hasi. Esei ta pasobra bo ta laf, Ivan. Wow, masha danki. Afortunadamente Tele Aruba a crea nos mainta pa hendenan laf manera bo. Ah, bo ke men esun di entre nuebe ora y diesnor di mainta, esei bo ke men? Corectamente, y si bo lanta laf bo por wak riba YouTube tambe. Anto awor mi maintanan no ta laf mas. Depende. Si ainda bo ta laf, bo tin un problema, bo tin ku yama 911. Nos mainta. Entretené, eduká i informá. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko, dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos, E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Want sleek that shines like a diamond? New Garnier Fructis Diamond Sleek with vegan keratin, semi-permanent technology, polishes frizz for instant diamond-like shine. Up to 100 hours of frizz-free sleek that shines like a diamond. New Fructis Diamond Sleek by Garnier. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Durante fin di siman tras di lomba a tuma lugar un evento dedica na nos adultonan mayor caminda nan a participa den un Olimpiada Recreativo. Den un entrevista cu Minister di Deporte Sra. Gerlin Croes ta elabora mas riba e proyecto aki mirando cu a haya e idea aki for di organisacion di Boneiro. Tambe fundador di Fundacion Movimento Ta Bida, Sr. Rudy Leisner ta elabora riba e Olimpiada aki y con e dia a bay. Sí, sumamente contento en verdad. Aña pasá durante e evaluacion di locual cu ta wega intersular, cual ta e weganan unda nos muchanan cu ta gana deporte escolar ta participa na dje. Den durante e evaluacion Boneiro a informa nos cu nan ta wili pa yuda nos, duna nos un tiki guia si nos tambe kier inicia e trayecto di Olimpiada di nos grandinan. Mesora m'a encanta e idea, m'a acerca di biaha tambe departamento encarga cu movecion y salud cu ta Ibisa. M'a haci e peticion, pero tawata tambe mesun momento cu e Fundacion Movimento ta Bida a bay Boneiro pa nan tambe wak kico esaki ta nifica. Y nos a uni y hunto nos a haci posibel. Ya caba un aña despues Aruba tin su Olimpiada di nos grandinan. Hopi contento pasobra nos ta crea oportunidad pa tur hende den nos comunidad y esaki ta un mensahe tambe. Mi ta spera cu e por inspira tur hende, specialmente nos adultonan mayor pa nan ta activo, pa nan keda den movecion, no solamente fisicamente, mentalmente. E ta un momento di ta un tiki den movecion deportivamente pero recreativamente tambe, manera pa wak nan ta enjoying masha hopi mes, asina hopi publico pa apoya nan y e mas bunita di esaki ta cu nan lo representa Aruba tambe despues e ganador final. Dus no ma caba di haci apertura un rato pasa, contento sigur atrobe un actividad cu como gobierno nos ta carga y nos a presupuesta pa esaki y nos ta spera cu nos por bay continua y eventualmente kisas e ta hasta bira mas grandi. Tin shete club participando awe, idea tabata ta pa tin mas pero nos kier a haci un pilot wak con e ta cana, wak con tur cos ta bay awe y otro aña nos ta wak si nos ta amplia esaki. Bo sa e ta un esfuerso di hopi hende, bo sa bo no so bo so no por haci ele. Fundacion Movimiento ta bira no solamente no por haci ele. Entonces bo tin cu busca expertonan, mane nos a busca experto den e weganan, Reach Your Goal, Fundacion Reach Your Goal ta encarga semper di partinan recreativo, esey ta nan nan meta. Y ora nos a acerca nan, nan a acerca ipa y asina ki nan a coopera cu diescuatro persona. Esey ta un parti y ora bo tin busca hendenan pa haci e parti logistico cu tambe ta diescuatro hende pa cuenti koffie te dus nos a tin ongeveer por lo menos mi ta kere cincuenta hende como voluntario cu a bin yuda nos pa haci e programa aki. Con e encuerto cu Boneiru a bay pa yega na e weganan? Bo sa Boneiru a bin Aruba, nan a bin papia cu nos si nos ta interesa pa e weganan. Nan a invita pa nos bin wak e weganan y ora nos a bay wak e weganan na Boneiru, nos a gusta masha hopi e idea. Pasobra nos a weta bo sa e entusiasmo di e grandinan, e contacto hunto, bo sa nan participacion. E competencia no ta esun mas importante, e fun, e bo sa con nan ta pasa alegre cu otro, esey ta mas importante. Djasabra ultimo na Cas di Cultura tuma lugar un evento dinamico di e-sports caminda diferente participante a reuni pa competi den e wega popular FC binti binti seis of mihor conoci como FIFA binti binti seis. E competencia aki a atrae hopi hoben y amante di video gaming. Durante e competencia participantenan a enfrenta otro den partidonan intenso yen di emocion y rivalidad amistoso. Quincy Charles di Gold Esports Ta laborá mas riba e idea tras di e evento aki komo tambe kiko mas por spera di e organisashon aki den futuro. So basically Goal Esports is a one of the leaders in esports initiatives in the Caribbean and I think here in Aruba we saw a huge opportunity to create a framework and a platform for gamers. You know, everybody games every every day, so it's an opportunity for them to compete because as everyone knows, globally the growth of esports has tripled over the last 3 to 4 years. So it's all about us creating a framework for young Arubans or any Aruban who is interested in video gaming and who would like to, I mean, one, you can play as a competitive player or you can get involved. You have streaming, you have commentary and things like that. So this event was the first of, of, of many to come because the turnout has been wonderful. It's the turnout we were looking for. Um, so that shows there's an appetite for it. And yeah, it's all about esports and youth development. And uh, how many people um, is competed today? Uh, 32. 32. And what for sport you use? So it's played on the on the PlayStation 5 and the game is EAFC 26, formerly known as FIFA. It's one of the most popular games worldwide and I mean in every country, even Aruba, it's the, the most popular title. This is the first time of you want to do more in the, in the, in the year? So we're going to do a bit more. At the end of the day, it's building a esports community, building a gaming community. So we have to keep doing, similar events with partners like Casa de Cultura, so we could ensure that, we create the framework and then eventually one day, you never know, we may have an Aruba national team competing globally to play in this esports. But we have, based on our market data, we have a lot of popular games such as Call of Duty, Rocket League, Fortnite, and even Mario Kart. So again, it's all about creating different games, creating community play, creating tournaments, creating streaming, creating content, and just building out an entire gaming framework for Aruba. Presidente di Aruba Basketball Bond ta indica cu ta trahando riba un strategia pa asina fomenta interes pa deporte di basketball den scol y bario. Intencion ta pa engrandece e deporte mas y mas na Aruba. Aki na nos meta ta pa traha un plan strategico pa 4 aña, unda e meta principal ta fomenta basketball den muchanan pa engrandece e deporte mediante e grupo aki nan. Nos a cuminsa den bario nan, pero e intencion ta tambe cu lo bay scol. E intencion ta pa acerca instancianan cu ta y caba ta traha na scol. Anto pa hunto a cu nos yega na un producto basketball mas grandi. Awor aki nan tin diferente categoria, tin categoria di mini, pasarela, cadet, junior y A klas. Den parti den cinco club, pero no tur club tin tur division nan. E intencion ta tambe pa den chikito nan awor aki nan introduci basketball di mucha muhe na nivel di mini. So awor aki nan ta un combina, pero so por bando pa al menos tur organisacion tin un team di mucha muhe tambe pa cuminsa fomenta basketball di mucha muhe trobe. Si bo coy basketball compara cu aña 70, 80, si bo por bisa cu el a cay hopi, pero imposibel pa lanta back mi no ta kere. Pa tur cos mester tra, no, tur hende mester traha hunto, tur hende mester duna di nan parti. Club nan tambe mester duna di nan parti, no ta tur cos asina ta pa bond, si bond por haci, no por haci milager. E por traha, e ta bin cu plan, pero tur hende mester duna mee pa e cos por funciona. Mi a cuminsa hunga basketball ora mi tabatin 11 aña, Aruba Juniors, still pa Aruba Juniors, pa tanto tempo, anto despues di hunga basket, mi a cuminsa 11, awor cu mi tin casi, si, mi tin 12 aña hungando basketball awor cu, mas mi a cuminsa cu referee, ora mi tabatin 15 pa 16 aña, anto coaching mi a cuminsa mas tanto ora mi tabatin mane 17 pa 18 aña. Ora mi a cuminsa referee, ora mi tabatin mane 15, 16 aña, mi a cuminsa den mini, anto ya, di nan mi a keda yuda Aruba Basketball Bond, cu referee, pasobra nan tabatin mester di referee, dus m'a step up pa mi por a cuminsa referee weganan, anto despues un oportunidad a bin, cu nan a yama mane pa referee nan di Aruba pa Bonaire, pa nos bay referee weganan mane escolar na Bonaire, anto NBB, mane pa nan di NBB a wak cu mi ta ref, nan a wak cu mi ta duna effort, nan a wak cu mi ta siñando lihe, cu mi a crece lihe, anto di nan nan mane hala mi atencion, anto despues nan a cuminsa bay viaha, tuma yen curso nan den diferente isla nan, pais, m'a bay Hulanda aña pasa, m'a haci un curso y nan cu mi mi certificado, nan mi ta e unico referee den Caribe cu tin certificado cu mi tin aki. Mi planes aki, pa mi na Aruba, mi djis trece knowledge cu m'a haya di afo. Pa e referee nan cu tin na Aruba aki pasobra. Da cu mane pa nos tin pa referee nan mester haya knowledge, y pa nos, y nan no mester depende solamente riba ami so of nan mi por siña otro referee nan pa tin mas referee na Aruba pa por tin mas wega tambe pasobra sin referee nan no por tin wega pa e muchanan hunga. Y den un segmento internacional, ayera tabatin eleccion presidencial na Peru, pero pa motibonan tecnico, mester sigui vota awe. Y asina por sa ken ta e siguiente presidente di Peru. Ademas, despues di reunion entre delegacion di Merca y Iran, no a logra yega na un acuerdo y e situacion ta uno critico. Merca a cuminsa blokea e trafico di botonan cu ta yega na waf di Iran. E Papa Leon xvi a informa cu e no tin miedo di gobierno di Trump y cu e lo continua na comparti su opinion tocante polisnan di inmigracion. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Perú atraviesa una de sus elecciones más complejas, no solo por la gran cantidad de candidatos, sino también por algunas deficiencias en el proceso electoral. El último domingo 12 de abril que se llevaban a cabo las elecciones en nuestro país, más de 63 mil peruanos no pudieron ejercer su derecho a voto debido a la falta de instalación de mesas de sufragio, sobre todo en la capital. Esto ha conllevado a que la Oficina Nacional de Procesos Electorales extienda la votación para hoy lunes 13 de abril desde las 7 de la mañana hasta las 6 de la tarde, un hecho inédito en los últimos años de vida republicana. Por otro lado, también crece la expectativa al saber quiénes serán los dos candidatos presidenciales que pasarán a la segunda vuelta. Hasta el momento se vocean hasta 5 nombres, entre ellos tenemos a la candidata presidencial Keiko Fujimori, Rafael López Aliaga, Ricardo Belmont, Roberto Sánchez y también el candidato Jorge Nieto. El día de hoy se estima que tengamos los primeros resultados y esta primera expectativa de quiénes van a ser finalmente los candidatos y cuál va a ser el destino de nuestro país en esta segunda vuelta. El Papa León XIV rechazó este lunes las críticas del presidente de Estados Unidos, Donald Trump, y defendió su postura de buscar la paz y rechazar la violencia en medio de la guerra con Irán. Desde el avión papal rumbo a África, el pontífice afirmó que no le teme a la administración Trump y que sus comentarios sobre la guerra no buscan ser un ataque contra nadie. El Papa concluyó que no aborda la política exterior desde la misma perspectiva que el mandatario estadounidense, pero que sí cree en el Evangelio como constructor de paz. Trump dijo el domingo, entre otras cosas, que el pontífice era terrible para la política exterior. Mientras, el presidente de Irán, Masoud Pezeshkian, condenó el que calificó como un insulto al pontífice. Estados Unidos aplica desde este lunes un bloqueo naval a puertos iraníes, tanto en el Golfo Pérsico como en el Golfo de Omán, en respuesta al fracaso de la negociación por un acuerdo entre Teherán y Washington este fin de semana. El Comando Central de Estados Unidos ha declarado que el bloqueo se aplicará contra buques de todas las naciones que entren o salgan de puertos y zonas costeras iraníes. Por su lado, medios estatales iraníes informan que la Guardia Revolucionaria Islámica de Irán ha advertido que ningún puerto en el Golfo Pérsico estará a salvo si sus propios puertos son amenazados. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e miho programacion. Nos kier corda nos televidentenan cu tur nos contenidonan ta riba nos plataformanan social manera Facebook y Instagram, como tambe nos pagina di YouTube. Y tambe corda bishita nos pagina di website cual ta telearuba punto we pa asina mira nos ultimo noticianan como tambe tur show cu ta on demand. Pa cualkier sugerencia por laga un mensahe of chat cu nos via e WhatsApp icon ariba e website. Pasa un feliz anochi. Te otro biaha. Bon nochi. Te mañana. Un feliz Felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Den nomber di Smith Dollars Coffee nos kier yama bo bon bini. Awe nos ta bibo y directo for di Museo Arkeologico, aki den centro di Oranjestad. Pa nos ta un placer di dirigi otro edicion di Nos Mainta, hunto cu mi colega Xiomara. Xiomara, Un felis mainta, Ivano. Felis mainta na cada un di boso. Bon siman! Y esnan cu ta cumpliendo aña awe, hopi bida, hopi salud, hopi bendicion. Y ban duna Papa Dios danki pa nos a lanta awe mainta.